galaw ai kabu gara ai hkam kaja chyeju yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. Wenyi lam a matu, asak hkrun lam a matu, gaw gap la lu na mungga gaw, 1 Samuela laika daw kaba 7, daw kaji 7 kaw hti mat wa shaloi, Israela amyu masha ni Mizpa ngu ai shara kaw hpawng nga ma ai ngu ai lam hpe, Hpilisti amyu ni shiga na shaloi, Israela amyu masha ni hpang de hpyen gasat htim na matu, Hpilisti ni gaw rawt sa wa ma ai. Dai shiga hpe Israela amyu ni na shaloi, hkrit ma ai, nga na daw kaji 7 kaw hti yang mu lu ai. Hpa majaw Israela amyu ni hkrit ma ai ta? Israela amyu ni gaw Hpilisti amyu ni hpe majan sum tawn da ga re majaw hkrit ai lam rai nga ai. Dai majaw Israela amyu masha ni hpa baw galaw ta? Daw kaji 8 kaw hti mat wa shaloi, Samuela kaw sa nna, anhte a matu akyu hpyi ya rit, nga na wa tsun ai. Yehowa Karai Kasang anhte hpe Hpilisti masha ni a lata kaw na hkye shalawt la na matu akyu hpyi ya rit, nga na Samuela kaw wa tsun ai. Ya aten hta anhte grai akyu hpyi na aten rai nga ai. Anhte a makau grup yin, hkrit hpa, tsang hpa, myit ru hpa law law shinggrup nga ai aten, anhte hpe hkye shalawt la lu gaw, Karai Kasang Yehowa sha rai nga ai. Anhte asak hkrung lu na chyeju ahkaw ahkang mung, Karai Kasang a lata kaw sha rai nga ai. Shaman chyeju hkam la lu na matu mung, Karai Kasang ta kaw sha rai nga ai. Shimlum ai lam hkam la lu na mung, Karai Kasang ta kaw sha rai nga ai. Myit ru ai, myit tsang ai lam kaw na shalawt la lu ai mung, Karai Kasang sha re. Grai akyu hpyi let, Karai Kasang hte rau asak hkrung nga na ahkyak ai aten rai nga ai. Dai re ai majaw, daw kaji 9 hta bai hti mat wa shaloi, Samuela gaw chyu garai n hka ai sagu kasha la nna, Yehowa Karai Kasang hpe hkum dingyawng wan nak hkungga nawng nna, Israela ni a matu akyu hpyi ya ai. Daw kaji 10 kaw bai hti mat wa shaloi, Israela masha ni maga de hpyen gasat na matu sit sa wa ai Hpilisti ni a ntsa kaw, Karai Kasang Yehowa gaw mu du shangoi dat nna, shanhte hpe jahkrit shama kau dat ai. Hpilisti masha ni gaw Israela ni a man hta sum mat nna, Israela masha ni gaw Hpilisti masha ni hpe Bethkara du hkra shachyut kahtam kau mu ai, ngu na mungga hta mu lu ai. Israela amyu ni Hpilisti masha ni hpe dang la lu na atsam chyeju hkam la lu sai. Tsawra nu wa hpunau ni, anhte kam hpa ai Karai Kasang gaw mauhpa wa asak hkrung ai Karai Kasang re. Shinggyim masha n lu galaw hpe Karai Kasang gaw galaw lu na atsam shi kaw nga ai. Shinggyim masha n myit tawn da ai hku, n htang tawn da ai hku na, mauhpa lam hku na galaw ai Yehowa Karai Kasang re. Kamsham ai ni a akyu hpyi nsen hpe na ya ai, madat ya ai Karai Kasang re. Kamsham ai ni hpe mauhpa lam hku na lam woi ai, hkye la ai, shalawt la ai Karai re. Anhte hkrit tsang taw nga ai, myit ru taw nga ai shara kaw na hkye shalawt la lu ai Karai re. Kamsham ai ni a akyu hpyi nsen ga hpe madat ya ai, na ya ai Karai Kasang re. Anhte ni grai akyu hpyi let, Karai a myit ra ai hku na asak hkrung na ahkyak ai. Tsawra nu wa hpunau ni e, mungkan ntsa kaw jahkring mi wa nga pra aten hta pyi, hkrit tsang hpa law law lapran hta anhte asak hkrung nga yang, htawm hpang hta grau hkrit tsang ra ai, htani htana kan hte grung ai wan nawng, htani htana ngarai ngu ai nga ai ngu hpe myit dum let, chye na tawn da let, anhte hpe yubak kata kaw na hkye shalawt la sai, htani htana ngwipyaw ai asak hpe jaw ya ai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai makam hta jin jin rai nga na hpe n-gun jaw mayu ai. Dai re majaw, anhte a hkrit tsang myit ru ai lam mayak mahkra hpe anhte atsam hte n lu hparan lu ai. Nambat lahkawng, kamsham ai myit hte Karai Kasang kaw akyu hpyi ra ai. Nambat masum, Karai Kasang gaw kamsham ai ni a akyu hpyi nsen ga hpe madat ya ai, na ya garai re. Nambat mali, Karai Kasang gaw mauhpa lam hku na lam woi ai, makawp maga ai, bau sin ai, anhte a myit ru ai, myit tsang ai lam kaw na hkye shalawt la ai, grai re, ngu ai lam hte n-gun atsam jaw mayu ai. Mungga hpe madat na la sai yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law.